Urodzony na Kociewiu Paweł Alojzy Tuchlin może być uznany obecnie za najniebezpieczniejszego przestępcę we współczesnej polskiej historii. Oczywiście pod kątem liczby ofiar śmiertelnych przewyższa go niesławny wampir z Zagłębia Zdzisław Marchwicki. Jednakże w przypadku Pawła Tuchlina należy wziąć pod uwagę, że nie tylko sama ilość ofiar śmiertelnych będzie skutkować uznaniem go za takiego najniebezpieczniejszego przestępcę, ponieważ skutek śmiertelny jest bardzo często przyczyną losową. Tak samo jak doznanie przez ofiarę obrażeń ciała ciężkich, średnich albo lekkich. Natomiast zamiar zaatakowania człowieka, w tym przypadku narzędziem tępokrawędzistym w głowę, nie jest losowy. Jest zdarzeniem, które całkowicie od początku jest zamierzone. I z takim też przeświadczeniem Paweł Tuchlin działał. To, że ofiar śmiertelnych Tuchlin ma mniej od Marchwickiego, wcale nie oznacza, że Marchwicki był przestępcą groźniejszym, ponieważ w przypadku Pawła Tuchlina należy doliczyć jeszcze większą liczbę ofiar, które doznały różnych uszczerbków na zdrowiu i były zakwalifikowane jako usiłowania zabójstwa, a także czyny w formie przygotowania. Oprócz tego należy jeszcze mieć na uwadze, że Paweł Tuchlin był przestępcą z krwi i kości. Był multirecydywistą, który praktycznie od swoich najmłodszych lat popełniał przestępstwa przeciwko mieniu. Tuchlin kradł wszędzie tam, gdzie się znalazł i gdzie tylko mógł coś ukraść. Oprócz tego popełniał całą masę innych przestępstw. Popełniał przestępstwa przeciwko wiarygodności dokumentów, popełniał również przestępstwa pomówienia, dokonywał kradzieży nie tylko klasycznych, zwyczajnych, ale również włamywał się do magazynów, dokonywał zniszczeń w tychże magazynach. I gdy weźmiemy to wszystko w całość, zakładając nawet hipotetycznie, i to podkreślam, całkowicie hipotetycznie, gdyby Tuchlinowi towarzyszyło zawsze jego specyficzne szczęście, połączone z jego niesamowitą skutecznością, to ofiar śmiertelnych mogłoby być nawet 40. Przez kilka lat działalności swojej przestępczej nie wiedziano o Pawle Tuchlinie praktycznie nic. Przez cały okres poszukiwania tego sprawcy seryjnych ataków na kobiety stworzono zaledwie kilka portretów pamięciowych, które lepiej lub gorzej przedstawiały poszukiwanego potencjalnego sprawcy, który z tych portretów się wyłaniał. Sprawa Pawła Tuchlina budziła wielkie emocje już za jego życia. Była na bieżąco relacjonowana przez redaktorów Głosu Wybrzeża w cyklu Czas Skorpiona. Również otarła się o media, była opisywana w dzienniku telewizyjnym, w radiu, kiedy został on powieszony. Cały czas powstają różnego rodzaju publikacje, czy to w gazetach, czy w formie książkowej, a także mnóstwo filmów dokumentalnych kręconych przez profesjonalistów i przez amatorów na YouTubie. Z tego też względu cały czas ona żyje. I powracając do tego zagadnienia po 37 latach, trzeba powiedzieć wprost, że wiele jeszcze o tej sprawie nie powiedziano. Nikt jeszcze nie pokusił się o całkowicie miarodajne i obiektywne przedstawienie tej historii bez usilnego poszukiwania taniej sensacji czy elementów, które mogłyby wypełnić z góry postawione tezy. Biorąc pod uwagę ogrom zła wyrządzonego przez Tuchlina, znaczenia tej sprawy dla historii, a także prawa społeczeństwa do dowiedzenia się, dlaczego i z jakich przyczyn tyle kobiet zostało zamordowanych na Kociewiu, w Gdańsku, dlaczego tyle ofiar pociągnęła działalność Tuchlina, dlaczego tyle rodzin musiało opłakiwać swoich najbliższych. Z tego właśnie wspólnego, kompletnego względu zdecydowaliśmy się na przedstawienie Państwu tego filmu, który jest i tak skrótem tej historii, ponieważ nie sposób jej opowiedzieć w filmie w jakichś sensownych ramach czasowych. Był on niezwykle trudnym przeciwnikiem do wykrycia i do postawienia przed obliczem wymiaru sprawiedliwości. Zespół cech, które posiadał, pozwalały mu praktycznie niepostrzeżenie atakować kobiety i zaraz znikać po dokonaniu ataku,
nie pozostawiając na miejscu zdarzenia praktycznie żadnych śladów. I co istotne, Tuchlin wymykał się również opracowanym dosyć dobrze naukowo schematom potencjalnych przestępców seksualnych. Tuchlin nie pasował do żadnego schematu, chociaż organy ścigania już po słynnej sprawie wampira z Zagłębia posiadały dosyć duże doświadczenie w tej materii. W tworzeniu tego filmu wzięły udział wszystkie osoby, które ścigały Tuchlina, a także z kamerą odwiedziliśmy wszystkie miejsca kaźni, które powoli giną już w pamięci mieszkańców. Miejsca, gdzie młode kobiety umierały, gdzie zakończyła się krótka historia ich życia. Wszystkie tezy postawione w tym filmie, wszystkie stwierdzenia mają oparcie w materiałach źródłowych. Znajdujemy się w Lubichowie, przy nieistniejącym już dworcu PKP, na nieistniejącym już torowisku. Tą linią kolejową, podobnie jak innymi już nieistniejącymi na Kociewiu, jeździł Paweł Tuchlin, wypatrując swoich potencjalnych ofiar. To miejsce jednak ma szczególne znaczenie, ponieważ to tutaj zaczął się początek końca Skorpiona. 150 metrów od tego miejsca Paweł Tuchlin pozostawił swoje ślady, po raz pierwszy, które pozwoliły na dokonanie jego pełnej identyfikacji kryminalistycznej, indywidualnej. Odcinek pierwszy. Na początku lipca 1964 roku do Gdańska przeprowadza się Paweł Tuchlin, 20-letni młodzieniec urodzony w kociewskiej wsi, Górze. Nie posiadał on wówczas żadnych kwalifikacji zawodowych, ponieważ dysponował jedynie wykształceniem podstawowym, a technikum porzucił po zaledwie 2 miesiącach. Z tego względu podejmuje się pracy fizycznej, początkowo w gdańskim przedsiębiorstwie robót drogowych, lecz już na jesieni przenosi się do lokalnego oddziału płockiego przedsiębiorstwa robót mostowych. W tym czasie mieszka w hotelu robotniczym przy ulicy Siennej i pracuje przy budowie tunelu obok dworca PKP w Gdańsku. Jak wyjaśni wiele lat później, to właśnie w tym czasie poznał życie seksualne, gdy do hotelu wielokrotnie przychodziły w odwiedziny prostytutki. Wtedy też zaczął korzystać z ich usług i to nie tylko w 4 oczy, lecz także wielokrotnie biorąc udział we wspólnych orgiach wraz ze swoimi współlokatorami. Według jego późniejszych relacji zaczął wówczas uprawiać też ekshibicjonizm, obnażając się przed przypadkowymi kobietami. Nigdy jednak nie został wskutek tego zatrzymany ani nawet wylegitymowany. Jego bujne życie zostaje przerwane obowiązkiem odbycia zasadniczej służby wojskowej, którą rozpoczyna z końcem kwietnia 1966 roku w gdańskim garnizonie niebieskich beretów. Służba ta trwa jednak jedynie do października, gdyż Paweł Tuchlin na zajęciach strzeleckich nabawił się stępienia słuchu w prawym uchu. Na miesiąc przed opuszczeniem wojska, będąc na przepustce, dokonał zaboru stojącego na ulicy Sochaczewskiego samochodu Syrenki, którą po przejechaniu się po prostu porzucił. Czyn ten musiał Tuchlinowi się spodobać, ponieważ zaledwie dzień po wyjściu do cywila potraktował dokładnie w ten sposób inną Syrenkę, która stała zaparkowana przy ulicy Grunwaldzkiej. Oprócz tego dokonał z niej zaboru znajdujących się w środku przedmiotów, m.in. materaca dmuchanego, koca i narzędzi. Sytuacja powtarza się 4 dni później, kiedy ponownie postanawia przejechać się cudzym samochodem, tym razem stojącą na ulicy Jedności Robotniczej Warszawą. Po tym wszystkim powraca na gospodarstwo rodziców do Góry. Czyny te nie pozostały jednak bezkarne, gdyż już 5 stycznia 1967 roku zostaje zatrzymany przez milicję obywatelską i po procesie przed Sądem Powiatowym w Gdańsku skazany za nie na 1,5 roku pozbawienia wolności.
Jednak na skutek rewizji prokuratora sąd drugiej instancji zaostrzył mu karę do 2 lat i 6 miesięcy, uznając, że jego pierwszy czyn był skierowany przeciwko własności społecznej, gdyż pierwsza syrenka należała do gdańskich zakładów energetycznych. Po odbyciu ponad połowy kary został z niej warunkowo zwolniony w listopadzie 1968 roku. Od razu zatrudnił się w przedsiębiorstwie transportu samochodowego Łączności nr 4 na stanowisku kierowcy samochodu w oddziale w Pruszczu Gdańskim. Nie popracował jednak za długo, gdyż już w lutym na skutek utraty prawa jazdy za prowadzenie pod wpływem alkoholu rozwiązano z nim umowę. Pozostając bezrobotnym, wypełniał sobie czas ponownymi włamaniami do samochodów, ich okradaniem i uruchamianiem w celu pojeżdżenia sobie. Po wszystkim porzucał je na ulicach. Do końca marca w ten sposób wykorzystał 7 samochodów. Jego szczęście nie trwa jednak długo, ponieważ 25 marca Tuchlin zostaje zauważony przez patrol milicji obywatelskiej, wobec czego bez chwili namysłu rzuca się do ucieczki skradzioną Wołgą. Po krótkim pościgu ulicami Wrzeszcza zostaje zatrzymany. Sytuacja Tuchlina była początkowo beznadziejna, gdyż bez problemu przypisano mu wszystkie charakterystycznie dokonywane zabory pojazdów. Wyroki, jakie ostatecznie otrzymał w wysokości 6 lat i pół roku pozbawienia wolności, zostały jednak finalnie zmniejszone. Na skutek aktywnej obrony Tuchlina i złożonej przez niego rewizji, a także wejścia w życie ustawy amnestyjnej z okazji 25-lecia Polski Ludowej, ostatecznie sądy wyższej instancji zmieniły wyroki, w wyniku czego zredukowano mu karę aż o 3,5 roku. Niemniej do odsiadki pozostały mu 3 lata. Tuchlin na wolność powrócił w marcu 1972 roku. Nie siedział jednak bezczynnie, gdyż już po kilku dniach znalazł nową pracę w przedsiębiorstwie robót kolejowych nr 12. Początkowo jako robotnik torowy, aby później awansować na operatora elektrowni polowej. Będąc zatrudnionym w tym zakładzie, pracował przy budowie rafinerii nafty oraz trasy WZ. W tym też czasie, zamieszkując w hotelu robotniczym przy ulicy Lęborskiej, zaczął zgłębiać wiedzę o seksualności człowieka, czego efektem był pełen notatek zeszyt. Skrupulatnie przepisywał do niego wszystkie istotne informacje, które zdobywał z różnych książek czy broszur. Wtedy też wieczorami spacerował po Przymorzu, przyglądając się napotkanym kobietom. Praca w PRK-12 sprawiła, że postanowił ustabilizować swoje życie osobiste i w kwietniu 1973 roku wziął ślub cywilny z pochodzącą z tych samych kociewskich stron Danutą, z którą początkowo zamieszkał w Pruszczu Gdańskim, lecz już 3 miesiące później przeprowadził się do Gdańska na ulicę Heweliusza. Na początku małżeństwo układało się doskonale, a państwu Tuchlin urodziła się córeczka. W dalszym też ciągu pracował w PRK-12 i jednocześnie dorabiał rozwożeniem warzyw. Niestety, szczęście małżeńskie nie trwało długo, ponieważ rozpoczęły się konflikty, gdyż Tuchlin zaczął bezpodstawnie podejrzewać żonę o zdrady. Z tego względu przestał przychodzić do domu na noc, nie chciał się z tego tłumaczyć i w ogóle przestał rozmawiać, zamykając się w sobie. Wkrótce potem zaczęła dochodzić przemoc, którą nawet słyszeli przez ściany sąsiedzi. W swoim postanowieniu bycia prawym obywatelem Tuchlin nie wytrwał długo, ponieważ już w lutym 1974 roku ukradł 2 koła samochodowe. Milicja nie miała problemów w wytypowaniu sprawcy, wobec czego został on zatrzymany i po osądzeniu skazany na karę 7 miesięcy pozbawienia wolności. Jednakże do Pawła Tuchlina uśmiecha się szczęście, gdyż na skutek kolejnej z ustaw amnestyjnych, tym razem z okazji 30-lecia Polski Ludowej, wymierzona mu kara została darowana. Latem tego samego roku rozpoczyna współpracę z zamieszkałym w Rudnikach swoim kolegą, który uprawiał ogród warzywny, a do rozwożenia plonów posiadał żuka. Niestety w ostatnim czasie nie mógł prowadzić, gdyż utracił prawo jazdy na skutek prowadzenia pod wpływem alkoholu. Z pomocą przyszedł więc Tuchlin, który po odzyskaniu swoich uprawnień kierowcy zaczął mu rozwozić warzywa po Gdańsku.
Jednym z miejsc, które zaopatrywał, była kawiarnia przy ulicy Podwale Staromiejskie. Tam poznał pochodzącą z Lubichowa kobietę pracującą w charakterze pomocy kuchennej. Pochodzenie z tych samych kociewskich stron dało mu asumpt do nawiązania bliższej znajomości, wobec czego regularnie zaczął odwiedzać ją w kawiarni. Pod koniec maja 1975 roku Tuchlin został jednak nakryty na gorącym uczynku przez swoją żonę, która postanowiła sprawdzić, gdzie jej mąż spędza czas po pracy. Spowodowało to olbrzymią awanturę i wyprowadzkę Tuchlina ze wspólnego mieszkania przy ulicy Heweliusza. Wtedy też początkowo zamieszkał on w Rudnikach u swojego kolegi, lecz już miesiąc później wprowadził się do mieszkania swojej partnerki z Lubichowa, która mieszkała ze swoimi dziećmi przy ulicy Kolonia Uroda. W tym okresie dał się poznać z dobrej strony, gdyż był uczynny, pomocny, a nawet sam z siebie robił zakupy dla jej cioci. W dalszym też ciągu pracował w PKR 12 i jednocześnie dorabiał rozwożeniem warzyw. Dostępność samochodu spowodowała, że zaczął go wkrótce wykorzystywać do kradzieży. W ten sposób w lipcu ukradł ze swojego miejsca pracy szafę metalową. Ponadto wiadomo, że oferował też do sprzedaży damskie obrączki. Skąd one pochodziły? Tego nigdy nie ustalono. Na początku września dokonał zaś włamania do magazynu, kradnąc elektronarzędzia oraz liczne materiały instalacyjne. W trakcie prowadzonego dochodzenia Tuchlin, będąc już doświadczonym recydywistą, bronił się przed zarzutami i próbował marginalizować swoją winę, zrzucając ją na pracującego w tym magazynie elektryka, twierdząc, że to on go namówił do włamania. Aby dodatkowo wzmocnić swój przekaz, twierdził na przesłuchaniach, że elektryk groził mu śmiercią w przypadku wydania go milicji. Zlękniony więc Tuchlin w obawie o swoje życie zgodził się na zrealizowanie przestępczego planu. W październiku 1975 roku Tuchlin wraz z partnerką i jej dziećmi przeprowadza się na Siedlce na ulicę Pobiedzisko. Mniej więcej w tym samym czasie, prawdopodobnie, dojrzewa w głowie Tuchlina myśl, aby dokonać ataku na kobietę celem jej ogłuszenia i wykorzystania seksualnego. Co jednak istotne dla tej historii, to fakt, że podobne przemyślenia rodzą się również w głowie pewnego 22-letniego mieszkańca Gdańska Olszynki, niezadowolonego z pożycia ze swoją całkiem niedawno poślubioną żoną. W dniu 27 października 19-letnia Krystyna kończyła pracę o godzinie 21 i udała się w kierunku swojego domu. Idąc ulicą Łąkową, a potem Chłodną, dochodziła do mostku na opływie Motławy. Po tym jak minęła blaszankę i przeszła obok garaży, weszła na mostek i po minięciu mostku skręciła w prawo, aby skrótem iść w stronę ulicy na Szańcach. Krystyna W. po minięciu tego drzewa, które stoi za nami, które jest świadkiem tego zdarzenia, była na wysokości tego nieznajomego mężczyzny, który ją również minął. I w momencie mijania chwycił ją za szyję, przewrócił, zaczął ją dusić. Doszło do szarpaniny, kobieta się broniła, nawet ugryzła go w palec. Po pewnym czasie podobno twierdziła, że wszystko trwało około 5 minut. Mężczyzna zaprzestał szarpania, zaprzestał duszenia. Wstał i się zapytał jej: myślałem, że ty jesteś chłopakiem. Chciałem tylko pieniędzy. No i w tym momencie mężczyzna wstał i sobie poszedł. Kobieta również doprowadziła się do porządku, wstała i wróciła do domu. Zdarzenia tego na milicję nie zgłaszała. W międzyczasie Tuchlin przebywał w Mrągowie, dokąd udał się po dokumenty dla swojej partnerki. Chcąc przyspieszyć swój powrót, zabrał w celu krótkotrwałego użycia motocykl WSK, który następnie porzucił. 3 dni później postanawia zaatakować kobietę. Wieczorem, w zimny i deszczowy czwartek 31 października, Tuchlin udał się na Orunię, gdzie spacerował w okolicach przejścia przez tory kolejowe, nieopodal przystanku PKP. Na Oruni tak, tu był powiedzmy przystanek kolei elektrycznej, więc idąc od przystanku tu w kierunku jedności robotniczej, tu w kierunku, tam jest też taka ścieżka, w stronę miasta, znaczy się Oruni.
Miejsce to było wówczas dosyć ponure, gdyż sąsiadowało z zarośniętym krzakami parkiem, który kiedyś był cmentarzem. Kręcił się w tych okolicach, wypatrując ofiary. Zbliżała się godzina 20. 21-letnia Danuta H. przechodzi przez tory przejściem, gdzie dzisiaj stoją ekrany akustyczne i tam jest dostrzeżona przez stojącego na przystanku Gdańsk-Torunia Pawła Tuchlina. Paweł Tuchlin tam już wcześniej około 20 stał i rozglądał się za kobietami, które tutaj często przechodziły przez tory, aby dojść do tamtych zabudowań, które znajdowały się po drugiej stronie, no albo też po tej stronie. I dostrzegłszy tę kobietę, podążył za nią, otworzył rozporek, wyciągnął członka, podszedł do niej i zapytał się, czy nie ma zapałków. Kobieta nie zwróciła na niego uwagi, więc zadał jej ciosy młotkiem w głowę i odciągnął ją na około 8 metrów tutaj, gdzie widzimy taki półokrąg z krawężników. Kiedyś tutaj były chaszcze, było wszystko zarośnięte praktycznie na wysokość piersi. I on w te chaszcze tę kobietę zaciągnął. W pewnym momencie usłyszał, że ktoś idzie. Po wyjściu z krzaków Pawła Tuchlina stanął on mniej więcej w miejscu, w którym ja teraz stoję. Świadek, która powiedziała, że słyszała z krzaków jakieś harczenie, jakieś odgłosy, zdziwiła Pawła Tuchlina, biorąc pod uwagę, że nie spodziewał się, że momentalnie ta osoba znajdzie się w tym miejscu. I powiedział tylko, że idzie zadzwonić po pogotowie i udał się w kierunku ulicy Gościnnej. Kobieta zaczęła się rozglądać, ale było już ciemno, niczego tutaj nie zauważyła. Po chwili przyszło dwóch świadków innych, małżeństwo. Zaczęli się rozglądać, zaczęli też mężczyzna za pomocą zapalniczki zaczął rozświetlać teren i okazało się, że tutaj mniej więcej, gdzie jest to zaokrąglenie tych krawęży, tego półokręgu złożonego z krawężnika, została znaleziona ranna, zakrwawiona Danuta H. Po zdarzeniu Tuchlin udał się na przystanek WPK, skąd wrócił do centrum. Ze względu na jego spłoszenie, oprócz młotka, najprawdopodobniej nie zabrał wówczas torebki, aczkolwiek nigdy nie udało jej się odnaleźć. Nie mogę stwierdzić żadnego zabierania jakichś rzeczy czy przedmiotów innych, nie? Co by tam zwykle, jak ma tam torebkę czy siatkę, nie kobiety mają, nie mogę nic takiego potwierdzić. Kilkanaście minut później przybyli z pobliskiego komisariatu funkcjonariusze MO, którzy z pomocą świadków odnaleźli w krzakach nieprzytomną Danutę. Dziewczyna została poddana natychmiastowej operacji, która uratowała jej życie. Okazało się, że otrzymała około 9 silnych uderzeń w głowę narzędziem tempokrawędzistym, zadanych z dużą siłą. Rany miały średnicę około 3 cm, co wskazywało, że mogły być zadane młotkiem o małej płaszczyźnie. Skutkiem tego doszło do złamania czaszki na skroni, czole i z tyłu głowy. Przez równo miesiąc Danuta pozostawała nieprzytomna. Po odzyskaniu przytomności przez wiele tygodni nie mogła wypowiedzieć słowa, przez co komunikowała się na piśmie poprzez karteczki. Niestety, wywołana uderzeniami niepamięć wsteczna spowodowała, że nie była sobie w stanie przypomnieć, co się stało feralnego dnia. Świadek, która widziała wychodzącego z krzaków Tuchlina, niewiele wnosiła do sprawy, gdyż po przeprowadzeniu wkrótce na miejscu eksperymentu procesowego okazało się, że w panujących wówczas warunkach była w stanie dostrzec jedynie sylwetkę człowieka, nie zaś jego wygląd. Śledztwo prowadzono pod kątem usiłowania zabójstwa, ponieważ nie było żadnych przesłanek wskazujących na motyw seksualny ataku. Dziewczyna nie została rozebrana, nie odbyto z nią też stosunku. Po prostu znaleziono ją nieprzytomną z ranami głowy. Wobec faktu, że była ona znana organom ścigania za ścisłe związki ze środowiskiem gdańskich narkomanów, śledztwo prowadzono pod tym kątem. Oprócz tej penetracji takiej, że tak powiem, tego elementu przestępczego, tych kawiarni i tak dalej, bardzo duży nacisk położono na kontakty Danuty z elementem, prawda, narkomanami. Zwłaszcza, że ten jej narzeczony, prawda, w tym czasie przebywał w zakładzie karnym. I odgrażał się, prawda, bo tam dostał informację, że ona z kimś innym tam i dużo trzeba było, że tak powiem, pracy operacyjnej, żeby wejść w to środowisko i prawda, no jakoś w jakimś sensie wyjaśnić, czy jest to związek z narkomanami, z grupą narkomanów rozliczeń,
czy też zupełnie inny. Okazało się, że to jest ten nasz Paweł działał. W tym stanie rzeczy nie było podstaw do uznania, że przyczyną napaści było coś innego niż zemsta. Przemawiał za tym również fakt, że kilka miesięcy wcześniej Danuta zapowiedziała swoim kolegom ze środowiska przestępczego współpracę z milicją w sprawie włamań i kradzieży środków narkotycznych ze szpitala w Bytowie, w których brała czynny udział. Była to więc naturalna i mocna wersja kierunkowa, na której skupiono się w pierwszej kolejności. Oni dokonywali włamań m.in. do magazynów, zdobywali amfetaminę, ale to nie w tym znaczeniu, co dzisiaj narkotyki. Wtedy królowała właściwie na terenie Gdańska, na terenie całej Polski, tak zwana polska hera. To był czy wyciąg z maku. Handlowali, to była produkcja domowa. Sprzedawali Nie przemysłowa, jak tak, w tej chwili spotyka się, tak, prawda? nie tak czysta. Na bazie opium, bo to Tak. smaku to zupełnie inne. Między innymi w tym czasie też również zdobywano, były włamania do aptek, włamania do trat ratunkowych na statkach, gdzie zdobywano morfinę, dalargan i temu podobne środki odurzające. Prawie równy miesiąc później w Andrzejki, w sąsiadującej z Orunią dzielnicą Olszynki, dochodzi do zabójstwa 63-letniej Zofii P. Tego dnia Zofia wracała ze swym mężem Mieczysławem z zakrapianych Suto imienin do swojego domu. Małżeństwo znane było z tego, że bardzo często się kłóciło, a nierzadko dochodziło do rękoczynów kończących się widocznymi obrażeniami ciała. I tym razem nie było inaczej. W drodze powrotnej towarzyszyły im wzajemnie rzucane wyzwiska i obelgi. O godzinie 23 imieniny zaczęły dobiegać do końca, w związku z czym małżeństwo zaczęło zbierać się do wyjścia. Jako że mieszkali na Gdańsku Olszynce, ich droga powrotna do domu wiodła przez ten mostek, a następnie obok szkoły podstawowej przechodzili skrótem. Do momentu znalezienia się na mostku małżeństwo wracało praktycznie ramię w ramię, szli obok siebie. I gdy minęli już mostek, zaczęli się powoli rozdzielać w ten sposób, że Zofia nie mogła już nadążyć za mężem, a ten szedł cały czas przed nią i dystans ten zaczynał zwiększać. Po tym jak Mieczysław P. z Zofią minęli już i przeszli przez mostek na opływie Motławy, Mieczysław cały czas szedł przed swoją żoną, która podążała za nim w pewnej odległości. Następnie szli oni tutaj tą ścieżką obok szkoły i w pewnym momencie z bramy głównej podszedł do Zofii jakiś mężczyzna w wieku około 25 lat, wzrostu 170-175 cm, ubrany w jasny płaszcz. Mieczysław, który był trochę dalej i który chciał przeciąć tak pod skosem, bo wtedy taka możliwość była tej ścieżki, zobaczył, że mężczyzna ten po wyjściu z bramy podszedł do Zofii, wziął ją pod rękę i zaczął iść na wprost. W tym momencie zaczął do niej wołać: Zosiu, co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Kobieta odkrzyknęła mu: a co to ciebie obchodzi? Taka była wersja przedstawiona przez Mieczysława. Wersja zdarzenia podawana przez Mieczysława, gdy był przesłuchiwany przez organy ścigania, jak się potem okazało, nieco odbiegała od tego, co przedstawił. Ten wysublimowany, delikatny sposób zwracania się do żony został zakwestionowany przez trójkę świadków. Pierwszym świadkiem była dozorczyni Julia, która siedziała na terenie ogrodzonego terenu będący składowiskiem materiałów budowlanych. Siedziała tam w dyżurce i koło pierwszej w nocy widziała, jak przechodzi kobieta z mężczyzną po przejściu przez mostek na opływie Motławy. Mężczyzna szedł przodem, a kobieta ewidentnie za nim nie nadążała. Mężczyzna ten cały czas krzyczał na nią: chodź ty stara, pośpiesz się, ile będziesz szła. Drugim świadkiem, który słyszał podobne inwektywy pod stronem kobiety, jak portierka dozorczyni Julia, była kobieta, która mieszkała po drugiej stronie opływu Motławy i słysząc krzyki wyjrzała przez okno. Dostrzegła wówczas, że mężczyzna szedł przed kobietą i w pewnym momencie w okolicach szkoły wyszedł inny mężczyzna, wziął tą kobietę prawdopodobnie pod rękę i razem szli gdzieś w tamtym kierunku. Ponadto
przejeżdżający świadek Ludwik na rowerze, widząc, gdy małżeństwo schodziło z mostku na opływie Motławy, również słyszał bardzo podobne sformułowania, jak słyszała dozorczyni Julia, czyli również: chodź ty stara, przyspiesz, ile będziesz szła. Po tym, jak nieznany mężczyzna chwycił pod rękę Zofię, szedł z nią w stronę ulicy na Szańcach. Mieczysław, widząc tą scenę, zdenerwował się i poszedł po prostu do domu. I w tym miejscu, gdzie obecnie stoimy, małżeństwo się rozdzieliło i widziało się po raz ostatni w życiu. Mieczysław poszedł w tamtym kierunku, pod skosem. Zofia natomiast z przygodnie poznanym mężczyzną szła w stronę ulicy na Szańcach i zaledwie tutaj niedaleko następnego dnia znaleziono w rowie jej zwłoki. Jesteśmy na ulicy na Szańcach, praktycznie paręnaście metrów od szkoły podstawowej nr 59, gdzie Zofia po raz ostatni widziała Mieczysława, a Mieczysław Zofię. Tutaj w tym rowie zostały znalezione jej zwłoki następnego ranka. Była rozebrana w górnej części ciała, miała całe ubranie, płaszcz, swet porozcinany, praktycznie w większości nożem albo na skutek porozrywania. Oględziny zwłok Zofii, obrażenia na ciele i całe tutaj zdarzenie pozwoliły mniej więcej zrekonstruować, co się tutaj stało, i jedynym słusznym rozwiązaniem tej zagadki było to, że między kobietą a mężczyzną musiało dojść do jakiejś sprzeczki. Sprzeczka ta prawdopodobnie dotyczyła chęci odbycia stosunku seksualnego z Zofią, na co ona nie wyraziła zgody. Wówczas doszło do jakiejś szarpaniny i na pewno mężczyzna zadał jej ciosy w twarz pięścią, na pewno ją przewrócił, dusił ją, za czym przemawiały obrażenia na szyi, i prawdopodobnie opór kobieta stawiała na tyle duży, że zadał jej po prostu cios nożem w serce, który spowodował zgon. Był bezpośrednią tegoż przyczyną. Po tym, gdy Zofia przestała stawiać opór na skutek zadanych jej obrażeń i ciosu nożem w serce, mężczyzna przystąpił do jej rozbierania i aby szybciej to załatwić, wykorzystał do tego celu nóż, rozcinał jej od dołu do góry ubranie, kurtkę, swetr, i skutkiem tego na klatce piersiowej pojawiły się liczne płytkie rany cięte, które ewidentnie wskazywały na to, że napastnik się śpieszył i wyłącznie chciał rozebrać Zofię. No i nie były to obrażenia, które mogłyby wskazywać na jakąś formę okaleczenia zwłok czy czegoś innego. I po tym, gdy napastnik rozebrał Zofię w ten sposób, zwłoki porzucił i zostały znalezione następnego dnia. Jak można przypuszczać, napastnik po dostrzeżeniu wieku Zofii odpuścił i nie kontynuował zaplanowanych z nią czynności seksualnych. Zabrał jej jedynie torebkę. Dlaczego jednak nie dostrzegł tego od razu, gdy jeszcze z nią rozmawiał? Pani P., kiedy ktoś by ją obserwował, nie patrząc na twarz, na pewne zniszczenie twarzy, miała ruchy 16-17-letniej dziewczynki. Sprawca pomylił się, najprawdopodobniej będąc jeszcze pod wpływem alkoholu. Tylko dlatego zaatakował. Zwłoki zostały znalezione następnego dnia przez Mieczysława, który po odejściu swej żony z obcym mężczyzną wrócił do domu i poszedł spać. Rano, nie zastawszy Zofii, ruszył na jej poszukiwanie drogą, którą przyszedł. Tam też natknął się na kierowcę przejeżdżającej ciężarówki, który zobaczył leżące w rowie zwłoki. Na miejsce zbrodni przyjechali funkcjonariusze KMMO w Gdańsku, którzy niestety nie znaleźli na miejscu żadnych śladów, gdyż zostały one w nocy wypłukane i zatarte przez roztapiający się śnieg. Przeprowadzone rozpytania sąsiadów i znajomych spowodowały, że w kręgu osób podejrzanych znalazł się nie kto inny jak Mieczysław. Oprócz zeznań, które potwierdzały, że w domu małżeństwa często dochodziło do przemocy, to dodatkowo ubranie mężczyzny było całe ubłocone, były na nim ślady krwi, a także miał zaczerwienioną dłoń oraz otarcia na nosie. Jego alibi również było wątpliwe, gdyż najprawdopodobniej z uwagi na poziom upojenia alkoholowego nie był w stanie dokładnie opisać swojego powrotu do domu. Plamy krwi na ubraniu i obrażenia na dłoni tłumaczył raz przewróceniem się i uderzeniem nosem o kafelki, innym zaś razem podrapaniem przez psa. Już kilka dni po zabójstwie Zofii na tej samej ulicy, na Szańcach, zostaje napadnięta 18-letnia Barbara J.
Nieznany mężczyzna przewrócił ją wówczas na ziemię oraz ukradł jej torebkę z dokumentami i pieniędzmi. Kobieta nie była w stanie nic powiedzieć o wyglądzie sprawcy, zaś charakter czynu pozwalał tylko na wszczęcie śledztwa pod kątem rozboju. Sprawa zabójstwa Zofii, pomimo wątpliwości co do osoby jej męża, była od początku prowadzona w szeroki sposób. Organa ścigania starały się dotrzeć do wszystkich osób, które mogły wnieść coś więcej do sprawy. Skutkiem tego wkrótce odnaleziono wspomnianą już kobietę, która widziała małżeństwo, do którego podszedł nieznany osobnik, a także jadącego na rowerze Ludwika. Przesłuchano dziesiątki świadków, a także spenetrowano kilka kilometrów kwadratowych terenów wokół miejsca zbrodni, poszukując jakichkolwiek śladów mogących mieć związek ze zdarzeniem. Znaleziono w ten sposób książkę, która należała do Zofii, a nieopodal jej torebkę. Niestety nie udało się ujawnić na nich żadnych śladów daktyloskopijnych. Cały czas poszukiwano więc mężczyzny w jasnym płaszczu, który podszedł do Zofii, lecz bez skutku. Zbrodnia na Olszynce odbiła się głośnym echem wśród mieszkańców. W drugiej połowie grudnia na milicję zgłosiła się Krystyna W., wskazując, że ponad miesiąc wcześniej została napadnięta w pobliżu miejsca zabójstwa Zofii. Miejsce zdarzenia, a także podawany rysopis pozwalał przypuszczać, że za tym zdarzeniem, podobnie jak za zabójstwem, może stać ta sama osoba. To z kolei naturalnie wiązało się z napaścią na Barbarę. Niestety na ten moment, oprócz lakonicznego opisu sprawcy, którym w zasadzie mógłby być każdy, nie posiadano żadnego punktu zaczepienia. Jeśli chodzi o Krystynę W., bo ja z nią rozmawiałem, prawda, jak ten... Ona, że tak powiem, znienacka została zaatakowana, prawda? Z tym, że to była młoda osoba, bardzo sprawna fizycznie. I ona po prostu stawiła opór sprawcy. Stąd prawda, bo ona mówi, że to tam kopała nogami i tak dalej. I jedyny dla niej ratunek to było właśnie to ugryzienie go, żeby mu sprawić ból. Kiedy to ugryzienie spowodowało, przyniosło skutek, on ją puścił, chwilowo wyrwała się i uciekła, a i on ją już nie gonił. Także ona sobie nie zdawała sprawy z tego, że ten człowiek może ją pozbawić życia. W czasie, gdy toczyły się śledztwa, początkowo w sprawie napaści na Danutę, a później zabójstwa Zofii, Paweł Tuchlin powraca na Orunię, gdzie znowu rozgląda się za kobietami. Jednakże za żadnym razem nie widział odpowiedniego momentu, aby móc przejść do działania. Stan ten trwa aż do 5 stycznia 1976 roku.